tam zel hiam? Khatvei leuleu Topa hong itna kikum zel ni maw? In i gen mah bangin ah, Lai Siangtho sung mah gengen ni in ah, Danzila le Mangmuhna pen unau bang hi a, a kiphek hi a, a kiphan hi ci hang maw? Tua mana Mangmuhna na tel nop leh maw? Mangmuhna ci ni, kei en tun hi takah i Lai Siangtho takte in Kilakna ci uh in maw, Revelation. Kilakna na tel nop leh, Daniel bu hoih takah na sim kul. Tun Daniel zong thusinna pen, tuni lesson kuana, chapter kuana ci ni maw? En a ban a banin na na sak la cin hih chapter kuana in bang gen nuam hiam? A tomin en le hih Daniel Lai Siangtho pen a nak thupi dan maw? I Topa in leitung pian pan kipan a vei dong ding, Topa Jesu hong kum ding dong hong genna hi in maw? Hih a lian kuana bangah, limtakin na et leh, Pasian in a ni ciangtan sisetin ni khat zong kipelh lo a, Pasian in a geel dan lamdang lua hi aw. In Babylon kumpipa kumpi ahihna pan Daniel a lian nih a milimpi pen suangtum in a den ding bekin a sam lingliang hi ei. A bei hi nai lo hi ei. Daniel a lian nih zong maw, i bei khin nai lo hi ei. In kheme 10 laitak hi hang a, kheme 10 lakah tungman le sik kihel ahih manin pawlkhatte sik bangin khauh ding a ci, England khawng, Germany khawng, France khawng, khauh mahmah lai maw? Ahi hanga pawlkhatte buan bangin nip ding hi. Switzerland cih khawng, Italy, tuate zah, England te, Germany te zah hi lo hi. Tham lo in ah, Heruli, Vandals, Ostrogoth cih khawngte om nawn lo hi. Hih i genkholhna pen kheme 10 laitaka suangtum kuamah khuk loh a tuk hi in maw? Tua suangtum pen Topa Jesu hi in, tu dong tua Daniel a lian nihna complete nai lo hi ei. Man siang lo hi ei. Tangtung kim nai lo in, a vekpi a, a tangtung bana tangtung tung in, tun a cian lai khat om liklek lai in, tua lian pen mah Daniel a lian sagih ciangin humpi vompi, humpi vompi kam kei samin kithei lo. Tua le mit nei a, kam nei a, kineu Pasian gensia, Daniel a lian sagih a neu 25. Tuate tangtung khin tampi tak om a, tangtung kim nai lo hi ei. Tawm bek, tawm bekin sam ahih manin neu lo hi ei. Hih Daniel tangthu i tel mahmah ding kul a, tua le Mangmuhna a lian 13 ah hong zom lian dingin maw? Tua Mangmuhna a lian 13 ah hong zop teh, Daniel a lian sagih tawpha sa hong sim hong gen mawk ahih manin, Daniel a lian sagih, Daniel a lian sagih na sim kei leh, Mangmuhna 13, Kilakna 13 na a neu 11 a te, Mangmuhna, Kilakna ci ni aw, ka lawh theih bangin hong lo ning in, 17 a, i lutang sagih kisawm nei tunga a tu, numei kizuak, mi siangthote sikham khawngte tel lo ding hi ci. Tua mana Daniel pen a nak thupi mahmah, a thupi ciatciat lakah Daniel le Revelation, Kilakna bu pen unau hi in ah, Daniel tel lo a, Kilakna bu tel lo ding ahih mana, tua mana thupi ci ni. Hih a lian kuana ah a genna ah, A taktaka Topa Jesu i vantung a paito teh nungzuite in a lungleng mahmah in Sawltak a lian 1 a neu 9 pan 11 ah sim lecin a lungleng mahmah in Topa Jesu in vaikhakin na lungkham kei un, na lau kei un ci-in Johan a lian 14 a neu 1 a zong 1 pan 3 ah na gen maw? Na lunglau kei un, lunghimawh kei un la, na lau kei un, bang hang hiam cih leh kei ka Pa kiangah ka pai ding hi. Na Pa kiangah ka pai leh no om nadingin bawlkhawh dingin ka pai ding a, na omna mun uh ka bawl leh ka hong pai kik ding a, ka omna munah na om nadingun ka hong la ding hi ci. Kamkhap a khap pen Olive mual, Jerusalem gal a Olive mual, mual hoih mahmah hiuheu khat hi in maw? Tua tak pan thu gengen in kidom to lian mawk ahih manin ah, cikmah hun a mangngilh thei lo. A et laitak ua mi kidom to lian in a et lai sawm uh hang meilom in liah ziau in kimu lo maw? Vantungmi, a cing vantungmi nihte in, no Galilee mite aw, bang en na hi uh hiam cih maw? In tua laitakah Topa Jesu in zong hong kamciam om in Mate 24 a neu 36 khawngah, kei ka hong pai kik ding hi. Kong pai kik ding ciangin hih bang hong piang ding hi ci-a a gennate, a na lamdangte, gal kidonate, kialte, zinlingte, thu tuamtuam hong piang ding a, tuate khempeuh hong pian ciangin mihing tapa kong biang dongin hong nai zo hi ci-in na thei ta un ci-in hong vaikhak hi. Tua manin Topa maw, ngaihsun lecin, tua zahta hong pai kik ning ci-a hong kamciam pen zuau phuakin na umna phuak kei inteh. Tua hi leh i zekai sa, na sana, zekai kisa mahmah maw, hon khat in. Zekai i sak pen a mihingte in zekai i sak bek hi a, Pasian a lam pan zekai het lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian pen zekai cih bang om ngei lo a, Judah, Lazarus a sih laitakin Topa Jesu om lo hi. Ama Mary le Martha te in ah lunggulh lo mahmah in ah, Topa aw, nang om le teh maw, ka u si lo ding hi ven maw, ci uh ahi ve. Amau lunggulhna pen Lazarus si lo ding ahi ve. In a hang Topa Jesu ni li a zekai hi. Mary le Martha te dinmun panin ni li zekai hi. A hangin Topa lam panin zekai het lo a, a nungzuite kiangah bang gen hiam cih leh, a, Lazarus ihmu ei ci a, ihmut le a hoih ve, nuamtuam hi dia, hei, a ihmu hi lopi, a si ahi ve, a hoih ve. Kei om leng si thei lo ding, ka omna sihna om lo maw, ka hih teh om leng si lo ding ahih teh ka om lo a hoih mahmah ve ci ek in, tua khit teh Mary le Martha te kiangah a pai ciang amau na dawn in, ni li phata Topa uih ding hi ci a hang Topa Jesu in phong in a uih ding pen mihing suaksak kik in, Jerusalem a lut a, la tungtuang a Topa Jesu a pai laitakin a la a kai kua hi na theihna? Lazarus in kai hi aw. Jerusalem khua a lut laitakin lano tungtuanga Jerusalem a lut in a la a kai pen Lazarus hi aw. Tua manin Topa maw, zekai cih bang om loin tun hi takah el hang, Daniel a lian 9 sungah sim le hang bang na gen hiam cih leh, Darius pen Ahasuerus i tapa hi ci aina a neu, a lian 9 a neu 1 ah en le hang. Media mite suan Ahasuerus tapa Darius in Chaldea mite gam ah kumpi a sep a kum masa kum ai ve. Daniel in hih dan, Daniel a lian 9 a pen Darius i kumpi masa a suah kum hi na. Hih pen Ahasuerus tapa hi in, Ahasuerus i cih pen kua hi na ci a, Esther pasal pen maw, Mordekai pahtawina a piapa Ahasuerus hi in. Tua pen Pasian in a it mahmah ka tapa a cih hi in. Tua Darius a kum khatna lian pen a taktak a BC 539 ai ve. BC 539 kum hi in, bang hanga tua kithei hiam cih leh, Daniel pen Babylon gamah sila a kimat tung pen BC 605 kuma kiman hi in, tua kuma Daniel pen kum 17 khawng pha, tangval no pil mahmah, han mahmah laitak ding hi in. Tua mun panin ah, amah Babylon a a kiman pen tua Darius in kumpi hong sep ciangin, kum 80 pha ta ding hi ci a upmawhna om ai ve. In bang hang hiam cih leh 539 kum pen BC 605 kum a, kum 17 pa pen 539 kum ciangin kum 80 ahih kei leh kum 83, 84 khawng pha ding hi ci ai ve. Tuate hih Daniel pen upa mahmah ta maw, in teek mahmah ta ding hi in. Tua hun laitakin Pasian in mangmuhna pia in Daniel maw, tua mangmuhna ah amah pen Babylon gam ah sila kiman ahih mana Jerusalem ah a kilam kik ding nak vei lua, bang hun ciangin Judah mite, Israel mite Babylon gam pan ciah kik a Jerusalem lam ding uh hiam cih pen nak vei lua mahmah hi. Bang hang a, aman Lai Siangtho prophecy simin ah Jeremiah genna limtakin tel ahih manin Jeremiah lian 25, a neu 11 le 22 ah, khatvei ni ciangin Judah mite, Israel mite pen Babylon gam panin Jerusalem a ciah kik ding uh hi cih pen limtakin mu ahih manin, Jeremiah lian 29 a neu 10 ah zong tua bangmah in na gen a. Jeremiah in Israel mite pen ciah kik ding, Judah mite pen Jerusalem lam kik dingin ciah kik ding hi cih pen Daniel in theikhol ahih manin maw, tua manin nasiatakin lunggulh in ah, tua pen a vei pen ahih manin nasiatakin thunget hong kipan ai ve. A thunget dan pen maimai lo maw, in bangci nget hiam cih pen Daniel a lian 9 a neu 3 panin sim lehang a vei veve dan maw, na en le uh cin maw. Tua ciangin antangin i pipuan ka silh a, vut kibuakin thungetna le deihngetna tawh a ngen dingin Topa lamah ka maitang ka ngat hi, ci zen ai ve. Tua ahih ciangin keimah in Topa ka Pasian kiangah thu ngenin hih bangin ka pulak hi. Hih lai-ah a tomin gen ni in maw, i hun bei ding ahih ciang no zong na sim le uh cin. A mawhnate pulak, gina lo ahihna uh, a mawh nei ahihna uh, Pasian in tua hanga dan pia ahih dante, Pasian a phawk lohnate uh nasiataka thu ngen ahi ve. In a, hiah a neu 14na bangah en le hang, i bang na gen hiam cih leh, Mosi thukham sungah kilkel mah bangin hih gimna khempeuh kote tungah hong tung hi. Ahi zongin nangma thuman thutak ka theihtel nadingun ka khelhna panun ka kihei kheih nai kei uh hi. Topa kote Pasian mai-ah thu ngenin thungetna ka nei nai kei uh hi. A neu 14-ah tua ahih manin Topa in gimna hong pia dingin na kithawi khin a, nong pia takpi hi. Kote in ama thu ka man loh uh hangin Topa kote Pasian in a hihna khempeuh a thuman hi ci-a, hoihtaka a mite a ding le ama a ding nasiataka antanga thu ngen ahi ve. Tua banga thu a nget laitakin, Gabriel in a dawng dingin hong paisuk hi. Bang hang hiam cih leh a thungetnate khempeuh Pasian in za hi, na nget tung pan ka za ci. A taktaka i maw, thu i ngette Topa in hong zak loh om lo hi ai. In hong za lo ai tam na cihte zong hong za in maw, thunget i khial het lo. Topa kiangah thu i nget pen hong za in, hong za lian in ah, a neu 21-ah en le hang maw, dawng ai ve. Vantungmi in bangci dawn hiam cih leh, hih hi keimah in thu ngenin ka om laitakin ka pat cil a, ka mangmuhna sunga ka muh Gabriel, Gabriel a kicipa manlang takin hong lengin nitak biakpiakna hun pawlin keima kiangah hong tung hi. A neu 22 ah maw, amah in kei hong zaksakin hong hopih a, Daniel aw, nang tungah thuthuk le theihtelna pia dingin ka hong pai hi. Thumna na kipat a hong kidawng a, thumna na kipat in hong kidawng a, keimah in hong gen dingin ka hong pai ka hi hi. Bang hang hiam cih leh nang hong ki-it mahmah hi. Tua ahih ciangin, tua thu ngaihsun inla, mangmuhna thu theitel in ci ai ve. Nang le kei a dingin zong i cihmawh cianga, i lungdam ciang zong Topa kiangah ko a, i cihmawh cianga zong Topa kiangah i thum pen guaksuak het lo. Jakob in zong, Elijah zong nang le kei banga kamsang hilh bangci dia mihing khat hi lo napi in maw, thu a nget ciangin Israel mite a dingin, kum 3 le kha 6 guah tui kangsak a, a nget kik ciangin, guah zusak hi. Guah tui kan nading a nget lai-a ngah ziau in, a hiang guah zuk nading a nget ciang ngah ziau lo hi ei. Sagih vei hi in, a nget dan zong pen a lu a khuk kikal a koih ci ai ve. Khat vei ngen ngah lo, nih vei ngen ngah lo, thum vei ngen ngah lo, sagih vei dong. Tua banga Elijah in ngen in, hih i Daniel in hong dawn pen, lungdam hoih mahmah leh in Pasian in Daniel thungetna hong dawn teh bang piang hiam cih leh, thakhat thu in ah, hih lai-ah Tua ahih ciangin hih thu theitel in Jerusalem puahkik ding le a lamdang, a lam dinga thupiakna panin Messiah ukpa hong pai dong nipi kal 7 le kal 62 hi ding hi. Hihte in Gabriel in Daniel thungetna khempeuh hong dawngin, Israel mite a ding kilamdanna neisak hi. In tuate i a thungetna teng khempeuh, Daniel thungetna khempeuh Gabriel in dawngin a khiatna hilh ai ve. Hih takah ngaihsun inla, na mang na ngette limtakin na na en in, na na thei in, ci-in a dawnna, a genna ah, dena a neu 24 pan 25 ah sim le hang. 24 ah hong pan ning aw. Na mite le khuapi siangtho a ding thukham palsatna a beih nading, mawhnate beisak nading, khialhna panin kilemkikna bawl nading, a tawntung dik kisakna ngah nadingin, mangmuhna le kamsatna kip nading le a siangtho pen sathau nilh nadingin nipi kal 70 kiseh hi. Nipi kal 70 pen Judah mite a dinga kiseh hi-in, Daniel a lian 8 a neu 14 ah, ni 2300 khit ciangin biakinnpi kisiansuah ding hi a cih pen, ni 2300 pan a lakkhiat ding, tuate sung pana dawhkhiat ding ahi ve, nipi kal 70 pen. Ahi hanga Daniel in ni 2300 khit ciangin a taktaka Daniel in Daniel a lian 7 a sapi, mit nei a, kam nei a, Pasian gensiapa, nasia luai cianga bangtan vei sawt vei ding hiam ciang etteh, biakinnpi siansuah nading pen Daniel a lian 8 a neu 14 ah, ni 2300 khit ciangin biakinnpi kisiansuah ding hi ci-in na gen in, tua ni 2300 pen bang pana kipan dinga, koi kipat dinga, koi pan hong kipan ding hiam cih kuaman a theih loh hang, tua laitaka Gabriel in dawng kik leuleu in, hih lai-ah tua ahih ciangin hih thu theitel in, Jerusalem puahkik ding le a lam ding thupiakna pan Messiah ukpa hong pai dong nipi kal 7 le kal 62 hi ding hi ci. Kal 7 le kal 62 gawm leng kal 69 ahi ve. In bang hun a cim ding, Jerusalem lam kik uh ci-a Babylon kumpipa in hong sawl pan ciamteh in ci ahi ve. A kipat hun ding thei ta ahi ve, kumpite in bang hun teh Jerusalem lam uh, pai uh hong ci ding hiam ci-a ngaih kul ahi ve. Tua a cih lian pan kal 7 le kal 62 ah Messiah sathau kinilh ding ci ahi ve. Ngaihsun lecin hih genkholhna pen maw, a lamdan dan, a date fix lian, a hun cing lian, ahi lianlian a Pasian in na a gel dan maw, lamdang lua hi ven. Tua ahih cianga hih lai-ah i bang gen hiam cih leh, a neu 26 ah, nipi kal 62 khit ciangin Messiah kithat ding hi. Bangmah a nei kei ding hi. Hong pai ding ukpipa mite in khuapi siangtho mun a susia ding uh hi. Amah tawpna in tuicin tawh kibang ding hi. Galpi a bei dongin siat tawpin, siatgawpna om ding in kikhentat zo hi. A neu 27 ah, tua khit ciangin amah in mi tampi tawh nipi kal khat sung hapta khat, hapta khat, ni 7, ni khat, kum khat, kum 7, na ngai o maw? Kal khat sung thuciamna a bawl ding hi, ni 7, kum 7. Ahi hangin nipi kal lang a cin ciangin amah in gangawh biakpiakna le biaknate beisak ding hi. Nipi kal langah tua gangawh biakna bei ding hi, Jesu si ding hi. Nipi kal 7 le kal 60 le kal 2 a bei teh Messiah sathau kinilh ding. Kal 60 le kal 9 lian a AD 27 tawh kituakin, tua takah Topa Jesu hong kituiphum takpi in, tua khit kal khat pen, a laizang pen AD 31, 31 ah Topa Jesu singlamteh tungah hong si in, tua pen hiah a tangtun dan maw? In, a neu 27 ah, ahi hangin nipi kal lang a cin ciangin amah in gangawh biakpiakna le piaknate a beisak ding hi. A susia mipa tungah a kisehsa siatna a tun masiah, tua a susia mipa in a lipkhap huai, kihhuaina a bawl ding hi, a ci hi. Hih takah a diagram na en le a cin maw? A diagram na en sin aw le. Hih takah nipi kal, Daniel a lian 8 a neu 14 ah, amah in zingsang le nitak biakpiakna ni 2300 vei a cin ciangin biakinnpi kisiansuah ding hi, ci-in a dawng hi. In hih pen bang hun pan kipan ding ahia a cih ciangin, i maw, Jerusalem lam kik uh a cih pan sim in aw. Tua hileh tua panin nipi kal 7 le kal 60 le kal 2 khit ciangin Messiah sathau kinilh ding a, tua khit a cian lai kal khat a laizang ah sathau kinilh pa thuman lopi in kithat ding a, tua khit ciangin nipi kal 70 a beina ah, Israel mi, Judah mite a ding tuam ciaptehna bei ding hi a cih bang lianin AD 34 kum ciangin nipi kal 70 a beina lian kum hi a, tua kum ah Stephen kithat in, Stephen kithat in ah Judah mite a ding bei ta hi. Judah mite a ding kituam ciaptehna bei ta hi. Tua manin diagram na en le uh cin, hih lai-ah Jerusalem lam kik uh a cih pen thum vei kigen a, khatna 536 kum in ah Cyrus in paikhia a, Jerusalem lam un ci-in sawl a, Ezra a lian 1 a neu 1 pan 4 a sim lecin, tua pen mi tampi tak ciah nuam nawn lo, pawlkhat om suak a, ua nuam an zi le ta nei Babylon gamah kum 70 bang om uh ahih manin, inn le lo nei lelin, zi le ta nei lelin nuamsa lel uh ahih teh Jerusalem ah ciah nuam nawn lo. mi tampi tak om in, tua pawlkhat zong va cia. Ahi hang Ezra a lian 6 ah en lecin, Ezra a lian 6 a neu 1 pan 12 cianga Darius in khatvei sawl leuleu. Tua zong tua bangmah a mi khempeuh cia lo. Ahi hang BC 510, BC 457 kum ciangin Artaxerxes in a sawl ciang a lamdan dan mi khempeuh ciah. Bang hanga ciah lo hiam, bang hanga ciah lo mawk ding? Kumpi sum tawh a ciah nading zong huh in, Jerusalem a tun cianga a nek a dawn ding uh, a sep nading, a sipuazi bawl nading nangawn uh tawh lungkim taka ciahsak in. Tua khit takteh Artaxerxes kumpipa in Jerusalem kim le pamate, gam ukte kiangah na na huh un, na na pia un, hong a deih bangbang, singtakte, singgilte, suang manphate a deih bangin na na huh un ci-in sawl ahih manin, mi khempeuh ciah uh a, tua manin hih 457 pen ni 2300 kipatna-in kiciamteh hi. Tua bang lianin man taktakin hong tungto a, 457 panin ah kal sagih le kal 60 le kal kua, tua pen kal 62, sorry, a kigawm kal 69. Tua hun sung pen Jerusalem kulhpi lamna le biakinnpi lamna in nei uh a, kal 69 hun hong sawt hi. Jerusalem biakinnpi a lam khit uh ciangin kal khat a cian lai pen a laizangah Topa Jesu sathau kinilh kal 69 a cin lianin Johan in Topa Jesu AD 27 kumin na tui phum hi. Tua sathau kinilh a kitui phum Topa Jesu pen tua khit kum thum le a lang, kum sagih i lang, kum thum le a lang AD 31 ah singlamteh tungah hong si lianin ah, tua pen bangzah ta man hiam cih leh, tua a sih ni-in biakinn dalna puan a tunglam panin a nuailam dongin phel nih kisuah a, zinli ngah a suangpite zong kitam hi, ci-in Luka lian 3 a neu 1 pan 21-te, tuate sungah om hi. 457 pan i sim ciangin kal 69 pen i kum 483 hi in ah, tua kum 483 a cin lian pen AD 27 tawh hong kituak lian hi. Bang hang hiam cih leh na theih dingah zero kum cih bang om lo hi. Hih lai-ah AD le BC kikalah zero year bem om lo in ah, khat panin ah kipan pah ahih manin, hiah a genkholhna bang lianin AD 27 kumte Topa Jesu hong kitui phum, Messiah sathau nilh cih pen a khiatna tuiphumna hi a, in tua bang lian mah in ah, Tiberius Caesar a liat laitakin tuiphumpa Johan tungah Zechariah tapapa, tuapa tungah Kha Siangtho tungin ah, amah in gampalakah thu gen a, tuiphumin mawhna kisik un ci-in gen hi. Tua banah bang gen hiam cih leh Topa Jesu a nuntakna hong pai ding ahih lam gen khol a, Topa Jesu pen kei sangin ka nungah hong paipa lianzaw ding hi ci ahi ve. Tua mana hih genkholhnate khempeuh ahi bang lianlian a hong tun ciangin lamdang sakhuai mahmah a, Pasian in a hun ciangtan, a hun zekai het loin na khempeuh a gel bangin om lian hi. In Messiah pen ama ading hi lo. Ama ading hi lo. Nang le kei adingin hong si hi. Tua mana hih lai-ah, a neu 27 ah sim lehang, a lian 10, a neu 27 ah. Tua ciangin amah in mi tampi tawh nipi kal khat sung thuciamna a bawl ding hi. Ahi hangin nipi kal lang a cin ciangin amah in gangawh biakpiakna a beisak ding hi. Tua bang lian mah in ah AD 31 kum ciangin Topa Jesu hong si a, biakinnpi dalna puan kisia hi. Mate a lian 27, a neu 51 ah gen hi. Mate Lai Siangtho sungah Topa Jesu singlamteh tungah a zozo hi a cih ciangin biakinnpi sunga kalaka maw, kidalna puan pen a tunglam panin a nuailam dongin kikek a, phel nih kisuah hi. Zin dinga suangpite zong kitam hi ci ahi ve. Tua a gen bang lianin, Gabriel in tua a gen bang lianin tuate khempeuh tangtunga, a tawpna AD 34 kum pen nipi kal 70 a beina hi a, tua nipi kal 70 a beina kumin bang thu piang hiam cih leh Stephen hong that uh hi. Paul zong a thatte thukimpih lua kisa in a puan cing hi. Tua manin Stephen hong thah khit uh ciangin Judah mite a dinga kituam ciamtehna khempeuh hong bei ta hi. Hihte en lehang, hih diagram ah limtakin ah, AD 34 kum ciangin Stephen suang tawh hong deng uh a, tua pan hong a cian lai pen ni 2300 teng lakah i dawhte ni 1811 khawng cian in ah, tua sungah en lecin, Pasian thuman tangkona kinei in ah, Paul te Barnabas te in, Judah, Israel mite lak hi loin Gentile mite lakah thu hong gen a. In hia diagram ah en lehang 538 kum ciangin kineu mit nei a kam nei Daniel a lian 7 a le kineu Daniel a lian 8 a kisau pen, tua pen Pope i vangliatna hi a, tuate pen kum 1000, kum 200, kum 60 sung aana nei ding hi a, mi siangthote that ding Daniel a lian 7 a neu 25 a gen bangin, Pasian gensia in thukham lah in mi siangthote that ding, kum 1000, kum 200, kum 60 aana nei ding a cih bang lianin, Pasian thukham 10 pen nambat 2na paikhia in, nambat 10na khen nih suah in 10 cingsak mawkmawk in, tua khit ciangin, Sabbath ni pen Sunday ni-ah khekin mi siangthote thatin, mi siangtho bekbek 5000 val thatin, pastor bekbek 50,000 val that hi. Ahi hangin tua 1260 a vei ciangin, 1798 kum ciangin General Berthier hong khangin ah, tua pen in Pope Pius gukna pa pen manin piantit thongah koihin tua lai-ah si hi. Tua ahih manin tua pen Mangmuhna 13 a a genna lutang khatin si dektakin liamma nei hi ci. Ahi hangin tua liamma in a damkik zo hi ci. Tua damkik sahang pen leitung le leitung mi khempeuh a biasak dingin Mangmuhna a lian 13 a neu 11 ah USA kumpi tuuno banga ki nih nei-a gulpi banga a pau pen sapi in, leitung pana hong pusuak sapi in, tua si dektaka liamma a nei a damkik sahang pen maw, leitung le leitung mi khempeuh biasak hi ci ahi ve. In tua pen tangtung lian in 1798 kum cianga Pope hong bei hang, 99 kumte Italy kumpi Mussolini in Pope dingkiksak a, tu-in Pope pen dingkik a, ahi hangin nidanga a vangliat zahin mi thah theihna thu nei nai lo hi. Tua manin mailam huna hong piang dingah Mangmuhna 13 sungah a genna ah, hih Pope mah in nidang lai-a a thuneihna, thah theihna thuneihna hong nei kik ding hi. Tua manin USA kumpi tuuno banga ki nih nei-a gulpi banga a pau pen in, tua pen mi khempeuh, leitung mi khempeuh hong biasak ding hi, ci-a a gen pen a tom a teh hong tangtung takpi ding. Tuni-ah 1844 ciangin ni 2300 bei lian a, tua a bei kumin vantungmi thumna tangkona kipan hi. Tua vantungmi thumna tangkona pen Sunday ni na tan uh leh na kang ding uh hi, cih hi mah hi. Vantungmi khatna in, Pasian kihta unla a vangliatna phat un. Bang hang hiam cih leh a thukhen ding hun a tung zo hi. Vantung leitung tuipi le cikte a piangsakpa bia in, ci-in nakpi-in a kiko hi. Nihna vantungmi in, Babulon nu le pa khialhna tawh kipawl ama lenggahzu mi pawl khempeuh a dawnsak Babulon a cim zo hi, a cim zo hi, ci-in a gen hi. Ama lenggahzu mi khempeuh a dawnsak bangah le doctrine man lo. A lenggahzu pen a man lo doctrine, mi sisa thu kingetsak thei, mawhsut thei ci mawkmawk, purgatory le limbo a omte, tuisiang theh leng vantung lengto ci mawkmawk, tuate a man lo doctrine-te pen ama hehna lenggahzu mi pawl khempeuh a dawnsak Babulon a cim zo hi, a cim zo hi. Mangmuhna lian 14 a neu 6 pan 12 hi. Vantungmi nihna tangkona, vantungmi thumna tangkona pen mi khatpeuh in sahang le ama milim bia-in a taltang tungah hi kei le a khut tungah ciaptehna ngah le Pasian hehna hai-ah a kihel khawm lo hehna lenggahzu tua mi na dawn ding hi. Tua tham loin a siangtho vantungmite mai le Tuuno mai-ah mei le kat tawh bawlsiatna thuak ding hi. Tua mite thuakna meikhu in a tawntungin a kahto hi. Sahang le ama milim a bia mi, sahang min ciaptehna a neite in sun tawh zan tawh khawn hun nei loin a om uh hi. Hih na Pasian thukhamte le Jesu upna a zui mi siangthote thuakna a om hi cih maw. In 1844 pen nipi kal ni 2300 beina hi a. Tua hun peuhmah pen hun nunung kici hi. Tu laitakin nang le kei hun nunungah nungta hi hang ei. Hih Dan Zilai in a lian 9 sunga a genna in a hun a ni a ciangtan bang liana hong tangtung ahih teh, a mai-a a beisa teng tangtung khin ahih leh, a hong pai lai ding zong tangtungin na umna. Tua pen Kawl thipau a mi ci poh luai en luai me, da ma luai bu. Leitang tum tup sawm lecin, leitung tup sawm lecin khial kha thei. Ahi hangin tua pen khial lo. Na sia lua hi ven. Tua manin hih takah 1844 pen nang le kei a dinga hun nunung kipatna ahi ve. Tun 1844 pan tu ciang dong kum 100 val ta maw, bangzah lian hiam thei keng in no na tuah tun la. In tua pen vantung biakbuk a Topa Jesu a lut kum hi in, mawhsut a kipat kum hi in, i mawhnate pulakin thum leng tu laitakin mi siangtho dingte, gupna ngah nuam khempeuhte a dinga mawhsut hun ahi ve. Tua manin Topa Jesu tu laitakin om lai hi aw, zekai lo hi teh aw. Tuni-in ama aw na zak leh na lungsim khauhsak kenla, Topa zuanin maw, in migilote thukhen nading pen kum 1000 sung hi dinga, tu tua 1844 ni 2300 a bei ciangin biakinnpi kisiansuah ding a cih bangmahin Topa Jesu siangtho bel mun sungah lut a, mercy seat mai-ah dingin, thukham singkuang mai-ah dingin, mercy seat a si tawh thehin mawhsutna nei hi. Nang le kei in gupna i lunggulh a, nuntak tawntungna i ngah nop leh, Topa Jesu tawh i kimuh nop leh, nang le kei in tu laitakin hun nei hi hang. Hih takah i mawhnate khempeuh Hesaya sungah i maitang Pasian tawh i kiho ding khawng hong liah hi. In Topa Jesu in puan siangtho mawhna bang lo hong pia nuam hi. Hesaya 61 a neu 10 ah na sim le uh cin maw? In tu laitakin ei maw, thukhen laitak, thukhenna tokhom ah Topa Jesu a tut laitak hi aw. Nang a ding le kei a dingin gupna ngah nading a hong ngetsak laitak hi aw. Zekai ken aw, thum ni aw, vantungah hehpihna tokhom ah Topa Jesu in hong thumsak laitak hi. Tua manin hih takah Daniel ah thungetna bangmah in, Topa aw, hong za in, ka thumna hong za in. A neu 18 le 19 sim le hang. Ka Pasian aw, na bil hong at inla hong za in. Na mitte hak inla kote hong nusiat cipnate le na min tawh a kisamna khuapite hong mu in. Bang hang hiam cih leh kote in diktatna tawh ka septe hang uh hi loin, a lian nangmah hehpihna hangin kong thumnate uh hong puak ka hi uh hi. Topa aw, hong za in, Topa aw, hong maisak in, Topa aw, hong ngai inla hong sem in. Ka Pasian aw, na khuapi le na mite na min tawh kisam ahih manin nang na kingaihsutnate hong zekai kei in, ci-in Daniel in a nget mah bangin nang le kei in zong i nget ding hi. Pasian in hong ompih henla, tu laitak maw thukhen hun hi aw. 1844 panin kipanin mi siangthote ading thukhenna hi aw. Mawhneite ading ahih leh kum 1000 man hun sungin kikhen ding a, gupna ngah mite adingin, a kisik mite adingin, thuman a mu nuam mite adingin tu laitak a hun hi. Zekai kei ni aw. Topa in thupha hong pia hen. A za ngai khempeuh Topa in thupha hong pia hen. Na hawmkhiatsak unla, na theihkhiatsak unla, Topa in a za ngai khempeuh nuntak tawntungna ngah dingin